Ua tsaug txais tos nej tsoom saib thiab tsoom mloog. Ntawm no kuv yog Vam Nyiaj Lis. Kuv yuav piav txog Hmoob lub tsiab peb caug xyoo laus los kawg lub 12 hli ntuj los xaus, yuav tawm rau xyoo tshiab lub 1 hlis ntuj, vim Hmoob txoj kev ua kab lig kev cai txais tos lub xyoo tshiab muaj npaum li no. Txoj kab txoj ke, peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws yeej paub lawm, tiam sis thov zam txim nej cov ua niam ua txiv ua pog yawg, kuv yuav piav rau peb cov tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv kom sawv daws khaws peb Hmoob txoj kev coj noj coj ua, khaws peb Hmoob txoj kev kab lig kev cai no kom txhob poob, kom peb lub npe Hmoob txhob ploj mus hauv lub ntiaj teb no, kom peb lub npe Hmoob nyob mus tsis tag tsis kawg hauv lub ntiaj teb no. Yog li no, kuv yuav qhia li kuv paub, qhia li kuv pom thiab kuv ua los mus xwb. Kuv kuj tsis yog ib tug tub txawj ntxhais ntse, kuv kuj tsis yog ib tug tub neeg txwj neeg laus, kuv yuav paub hauv paus kawg ntsis, kuv ua tau li cas los thov zam txim nej tsoom niam tsoom txiv na. Peb Hmoob kuv yuav qhia rau tsoom tub ki, peb Hmoob yog li cas 12 hlis ntuj kawg peb thiaj yuav ua lub tsiab peb caug, vim yog lub xyoo laus los kawg rau hnub 12 hlis, hnub vas thib 30 ntawd na, hnub ntawd yog lub xyoo kawg, tej huab tej cua tej dej tej nag los mus xaus kawg rau hnub ntawd, tej nplooj hmab nplooj ntoos zeeg tag los mus pauv puv rau lub ntiaj teb yog kawg rau hnub ntawd. Tej kev phem kev tsis zoo, kev mob kab mob kev nkeeg, kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lus, vij dab vij npog, kwv txaij kwv nraug, tsuj muam tais nai nyaj, kev tshom siab kab tshom plawv, kev ncaim txij ncaim nkawm, kev ncaim kwv ncaim tij, cais txij cais nkawm, cais kwv cais tij nyob rau hauv lub xyoo laus kawg nkaus. Yog li no, peb cov niam cov txiv thiaj yuav npaj los ua lub tsiab peb caug rau hnub ntawd. Mas hnub ntawd peb yuav siv li no na, hais rau nej cov me nyuam. Kuv thawj nqe lus thawj qhov lus ua ntej pas tas, kuv yuav siv yog peb yam nyob rau no. Yam ib, kuv yuav muab re xyoob los mus siv ua ntej. Yam ob, yuav nqa tus lau qaib, peb yuav mus lwm tsiab na. Yam peb, nim no yuav mus lwm tsiab na, nqa tus lau qaib peb yuav mus lwm tsiab na, muaj peb yam no. Kuv hais rau nej cov hluas, nej cov me tub nyuam, txoj kev peb los cheb qab nthab, tej laus hais tias nyob ntuj qub qab, tej niam tej txiv tias cheb khawb, tiam sis nyob lub teb chaws no peb tsis yog li ntawd. Tiam neej 21 no, nws yog peb cheb kev phem kev tsis zoo, cheb vij cheb swv, cheb tsuj npuam tais lais nyag, kev ploj kev tuag, kev phem kev tsis zoo mus rau nrog nroos nrog lub xyoo laus mus rau ntuj tom qhov teb tom nrog, kom peb haiv neeg Hmoob ntsej tsis hnov muag pom tsis txog xwb na. Mas re xyoob yuav mus lwm tsiab, yuav muab re xyoob no khi ib pluag ntaub liab. Re xyoob no tsam no txog caij siv re xyoob, kuv qhia rau nej cov hluas sawv daws, ib lub tsev twg yeej muaj ib tug txiv tsev thiab tus niam tsev. Tus txiv tsev thiab tus niam tsev, nej hoob txaj yog hoob twg, nej nqa, tus txiv tsev ntawd koj nqa re xyoob khi pluag ntaub liab ntawd koj nce mus rau hoob txaj ntawd. Koj mus nyob rau hoob txaj ntawd koj yuav cheb saum qab xib leem na, cheb saum qab xib leem saud, koj cheb mas koj hais li no: Hnub no, xyoo laus kawg xyoo tshiab tuaj, muab piv example li 2015 no. Xyoo no, hnub no yog xyoo laus kawg xyoo tshiab tuaj, tsiab peb caug, 2015 kawg nkaus lawm lawm, 2016 tawm tuaj. Kuv yuav cheb no, kuv tsis cheb vij cheb swv na, tiam sis ua ntej yuav cheb mas koj qhib lub qhov rooj tag kom dav dav na, mas koj kom cov poj niam me nyuam txav txhob nyob nram qhov rooj tag mas koj cheb. Kuv cheb no kuv tsis cheb kuv cuaj tsib kaum rau leej plig tub plig ki plig niam plig txiv. Kuv cheb no kuv cheb vij cheb swv, cheb tsuj npuam tais lais nyag, cheb kua muag iab kua muag daw, leb rag leb rhawv ncauj nplai khaub lig, sub dub sub doog, sub tsaug tes sub tsaug taw, sub tu tub tu kiv, sub tuag yam kev yam ncua, sub tuag ntsis ntaj ntsis phom ntsis ntaj ntsis riam, zeb luam cav ntaus, tsheb tooj tsheb laus sib tshav sib tsoo. Kuv cheb tib si nrom nroos nrog lub xyoo laus mus, cheb mus rau ntuj to qhov teb to nrog kom kuv cuaj tsib kaum rau leej xyoo tshiab tuaj kom ntsej tsis hnov muag pom tsis txog. Dej tshiab kom kuv 95 16 leej tau haus, qav tshiab kom 95 16 leej tau noj, yam tshiab kom tau txais. Yam li no kuv cheb qab cub rau qab cai no mas koj cheb kiag na, koj muab cev xyoob nplawm hauv koj hoob txaj ntawd, koj muaj tub muaj nyab seb muaj tsawg hoob koj yeej meem cheb los mus kheev kawv los mus cheb kom tag cov hoob ntawd los mus rau tom hoob ua mov noj, los mus rau hoob nyob, los mus rau sua, los mus rau tej hoob nab ntawd tawm los mus rau nram qhov rooj na mas koj ntuas koj cheb mus. Kuv cheb vij cheb sw cheb vij dab vij npog kws txaij kws nraug txuj npum tas nyag hleb dag hleb rhawv cheb nram nroos nrog lub xyoo laus mus. Cheb kev phem kev tsis zoo cheb hmab daim tes hlua daim taw, kev tsaus ntuj kev tsaus hli cheb, nim no kev ntsim siab kab ntsim plawv, cheb kev plaub kev ntug cheb kev ncaim txij ncaim nkawm cheb kev nrauj txij nrauj nkawm, kev phem kev tsis zoo kev xaiv kev lus kev iab kev daws nrom nroos nrog lub xyoo 2015 mus rau ntuj tau qhov teb tawg nrog, kom kuv 95 16 leej kom nyob ntshe dej dej huv li txhuv kom ntshe tsis hnov muag pom tsis txog ntag. Kuv cheb no cheb nrog lub xyoo laus mus, hnub poob kom nrog hnub poob mus lawm ntuj tau qhov teb tau nrog, cheb tawm rooj tawm ntsa mus kom kuv lub 95 16 leej no kom nyob ntshe dej huv li txhuv. Hnub xiab ib 2016 tawm tuaj kom kuv 95 16 leej mus laj fab kom mus kaj mus toob fab kom mus huv, laj fab tsis ntsib mob toob fab tsis ntsib ntug, tsis ntsib plaub tsis ntsib ntug tsis ntsib xais ntsib lus mus khwv nyiaj khwv txiaj kom tau khwv qoob khwv loo kom tau. Tu tub tw kiv kom puv vaj puv tsev khwv nyiaj khwv txiaj los kom puv npeej, khwv noj khwv haus kom los puv txhab kom tau noj tau haus no ces koj cheb tawm kiag rau sab qhov rooj sab nraud na mas koj nqa cev xyoob ntawd, cev xyoob koj yeej nqa mus kom deb, mus rau sab hnub poob. Koj mus rau sab hnub poob ces koj coj mus txog cev xyoob mas koj muab pov rau sab hnub poob na, tiam sis koj pov lub, txhob pov tus ko taw ua ntej, koj cuam lub ntsis ua ntej tib cuam lawm tod mus kom deb kom tej me tub nyuag txhob mus pom, cuam kom deb ntawd. Cuam tag ces koj los txog tsev na, los txog tsev ces koj nqa tus lau qaib, nqa tus lau qaib thiab nim no ntawd koj coj koj poj niam me nyuam mus txog rau tom chaw lwm tsiab na, txog tom tus ntoo pom ncaj uas kuv hais ua ntej pem lawm. Txog tom tus ntoo pom ncaj ntawd, teb chaws no ces tsis muaj ntoo pom ncaj, tsuas ua tus ntoo, nej txhos tau tus ntoo cia thiab ua rau cov kauj toog npab quas neej quas dab ntawd rau tod tso tseg tod. Mus txog tod kwv tij neej tsa tuaj txhij tuaj txhua, yog muaj tus laus txawj cheb, lawv cheb lawv txawj li cas lawv hais li cas lawm. Cia li hais tias yeej tsis muaj ib tug laus txawj los cheb es koj yog tus ua, es txog thaum kawg koj yog tus ua mus cheb no ces cov lus yuav cheb mas cheb li no na. Qhia rau koj kwv tij neej tsa, ib tug mus nyob puag nram kawg nkaus txoj hlua kawg nkaus tuav tog lub vaj hlua puag nram kawg nrad, es cia txoj hlua sua los pem peb, es cov niam cov txiv sawv rau sab hnub tuaj tom no yuav mus rau hnub poob na. Thawj thawj txhua txhua xeem Hmoob mas kuv tsis paub tias ua li cas, tiam sis raws kuv xav mas yuav tsum cuaj ncig ib yam nkaus. Cuaj ncig na mas peb sawv rau sab tom sab hnub tuaj no, cov neeg sawv tom no txoos rau tom no, ces thaum koj pib muab tus qaib ntawd lwm tsheb saum tus ntoo ntawd na mas koj hais, mas koj kom lawv los mus nkag, nkag mus tsib ncig mas mus tsib ncig, nkag hauv txoj hlua mus tsib ncig mus kawg rau sab hnub poob tod. Ces mas ho tig tod rov qab los plaub ncig tod rov qab los rau nim no sab hnub tuaj ces los kawg tom no ces los mus tsev xwb mas. Thawj thawj tsib ncig mus ntawd mas koj hais no, Ub, hnub no kuv cheb no kuv tsis cheb kuv ib cuab zeej Hmoob, plig tub plig ki plig niam plig txiv plig txij plig nkawm plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, plig nom plig tswv plig ntaub plig ntawv plig txawj plig ntse. Kuv cheb no, kuv cheb vij cheb swv, cheb tsuj npuam tas les nyas, cheb hlab reg hlab rhawv, xyoo laus kawg xyoo tshiab tuaj, tsiab peb caug hmo ntuj tawm tuaj lawm, hnub no 2015 kawg nkaus, 2016 tawm tuaj os, kuv ib cuab zeej Hmoob os kom, kuv cheb no cheb vij cheb swv cheb vij dab vij npog, sub dub sub zoo sub tawg sub ntsha tib si kom kuv ib cuab zeej Hmoob mus laj fab kom mus kaj mus toob fab mus huv laj fab tsis ntsib mob toob fab tsis ntsib nkeeg, mus khwv laj khwv kam mus nce toj kom mus ntshiab li dej mus nqis hav kom dawb li txhuv ntag. Hnub no kuv cheb no cheb kev plaub kev ntug, cheb kev ploj kev tuag, cheb kev ntsoj kev ntsuag, cheb kev ntsim siab kab ntsim plawv, cheb kev plaub kev ntug, kev tshom kwv tshom tij tshom neej tshom tsav, cheb kev ncaim txij ncaim nkawm, cheb kev nim no nrauj txij nrauj nkawm, kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lus tib si nrom nroos nrog lub xyoo laus mus rau ntuj to qhov teb to nrog, kom kuv ib cuab zeej Hmoob ntsej tsis hnov muag pom tsis txog. Kom kaj ntug tag kis kuv ib cuab zeej Hmoob mus laj fab kom mus kaj mus toob fab mus huv na no. Koj txawj puab li cas koj puab li ntawd ntxiv, ho koj tsis txawj los puab li kuj ua nyob nyob li ntawd hais ntau nej cov hluas sawv daws yuav kawm tsis tau. Mas hais nyob nyob li ntawd tag lauj, puv tsib ncig mus xaus rau sab hnub poob ces kom sawv daws mus sawv rau tod txoom rau tod ces tig tod rov qab los rau sab hnub tuaj na. Nkag rov qab los rau sab hnub tuaj mas koj mam ho kiv tus qaib na. Thaum kiv no mas, thaum koj cheb no mas koj kiv nim no sab xis los mus nkag rau sab laug tawm mus rau hnub poob na. Ho thaum koj yuav tsa sawv daws rov qab los mas koj kiv tus qaib sab xis nkag los mus rau sab laug tawm los mus rau hnub tuaj na. Mas koj hais li no, koj hais tias kom nkag los lauj, tsam no sawv daws nkag los, sawv daws nkag kiag rov qab rau sab laug nkag plaub ncig na, plaub lwm na. Ces koj hais tias, hnub no kuv cheb vij cheb sw cheb vij dab vij npog kwv txaij kwv nraug tsuj npuam tas les nyag leb rag leb rawv kaus muag iab kaus mawg daws vij sub vij sw sub tawg sub ntsha sub dub sub doog, kev tshawj kev xyim kev ntsim siab kab ntsim plawv nrom nroos nrog lub xyoo laus mus rau ntuj tog qhov teb tog nrog lawm, 2015 kawg nkaus lawm los 2016 xeb ib yuav tawm tuaj, kuv tsa no kuv tsa kuv ib cuab zeej Hmoob no ntsuj duab ntsuj hlau, ntsuj nom ntsuj tswv ntsuj qoob ntsuj loo ntsuj plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, plig tub plig ki, tus ua loj kam qab roob qab hav lawm los tsa sawv daws los kaj los huv los vaj los tsev los tau noj tau haus los tau zoo vaj zoo loo los nyob zoo vaj zoo tsev, kom xyoo tshiab no tuaj kom qav tshiab kom kuv ib cuab zeej Hmoob tau txais dej tshiab kom kuv ib cuab zeej Hmoob tau haus ntag. Yam tau ntshaw yam twg kom tau, xav kom tau, tau raws li lub siab xav, qhov phem qhov tsis zoo nrog lub xyoo laus lawm kom xyoo tshiab no kom tsuas muaj tau txais dej tshiab tau txais qav tshiab tau txais lub ntuj tshiab, kom cuaj tsib kaum rau leej os, ib cuab zeej Hmoob no kom nyob ntsib li dej huv li txhuv, nyob kaj nyob zoo nyob dawb nyob huv sawv daws los mus kaj mus huv mus dawb mus zoo os. Xwb ces xaus li ntawd ces koj tso tseg li ntawd ces muab cov neeg los mus dhau tag na, tsib plaub ncig ntawd dhau tag los mus tsev ces koj muab tus qaib ntawd, kom ib tug hluas los muab tus qaib ntawd hlais ces koj muab cov ntshav pleev kiag tus ntoo xwb ces muab ib tug nyuag hluav taws coj los txhuam kiag nyuag qhov ntaiv hlawv nyuag teg nyuag qaib dog dig xwb ces tso tseg ntawd ces leej twg tus ces nqa mus tsev noj xwb, yog koj tus los ces nqa tus qaib mus tsev noj. Ces tus ntoo ntawd, tus ntoo thiab nim no cov koob toog npab no ces nqa, yog qhov chaw nyiaj qhov chaw muaj chaw pov ntawd los ces pov, tsis muaj cooj pov qhov twg tau nyob ntawm xyuas, tsis zoo nqa mus nqa cuam tej xwb tau. Tiam sis nco ntsoov hnub poob qhov twg muab lub ntsis ntoo qhau thawb mus rau sab hnub poob xwb ces yuav li ntawd xwb ces tag li ntawd los tsev na. Nqe mus lwm tsiab mas kuv hais los tso tseg li no. Kuv hais tau ib nqe mus rau ntawm qhov uas nim no yuav los npaj noj npaj haus, yuav los hu plig, yuav los ua pos tshav pos yam ntawd hauv lub tsiab peb caug hmo ntuj ntawd, mas kuv mam hais tau mus rau nqe thib peb lawm. Nqe ob no kuv qhia nej cov tub cov ki los tso tseg li no. Es tau nqe ob tau nqe peb ntawd kuv mam qhia tau mus. Kev lwm tsiab ntawm lub tsiab peb caug ces los xaus li no na. Muaj dab tsi nej ho sib cog, nej tsoom saib thiab tsoom mloog, tsoom niam thiab tsoom txiv, tej yam kuv ua tsis yog los ho zam txim pub kuv thiab, tej yam kuv ua hais tsis tau los zam txim pub kuv thiab, vim kuv yeej tsis paub. Kuv tsuas xav tias Hmoob keeb kwm kom tej tub tej ki sawv daws, cov xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws khaws tau coj txhob ploj mus hauv lub ntiaj teb no xwb. Yog no kuv qhia me me rau cov hluas, nej ho sib cog saib tau mus rau phoj peb na. Kuv lus li no, nyob zoo nej tsoom saib thiab nyob zoo nej tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub txawg ntxhais ntse, tub qoob tub loo, tub lag tub luam, tub nom tub tswv sawv daws na.